Maili, mana okulya oshuumbululwa shoye ndi ku fale kosikola mukadhona gwandje, ndi ka adhe eekastoma ohadhi ende manga ongula. Ongula hayo yokweethwa. Eewa meme, onda mana, andi ike ndi ka tale ondjato yange tuye. Oh, otrafika yongula yi mana po ethimbo lyomuntu. Oh, iyaloo weya? Owa lala po nawa? Onda kala nde ku tegelela opo wu patulule ositola opo ndi lande sha. Owu na eekastoma odhindji dhe ku tegelela, endelela wu patulule po. Iyaloo mwa! Oh, tula einekelo lyoye mOmwa nota ka yambeka iilonga yiikaha yoye. Ngaashi naanaa e shi holola mOhapu yaye. Otandi pandula Omuwa gwandje. Andiya ndi mu patulule. Iyaloo Omuwa gwandje, esiku olya li ewanawa nena. Otandi ku hambelele Kalunga kandje. Otandi ku pandula ngaashi naanaa wu uvanekela ndje nakutya otandi ka lya iiyimati yiilonga yandje notandi ningi omunelago e tandi yambapala. Kwatha ndje Kalunga kandje, ndi longe nuudhiginini ngoye wu yambeke iilonga yiikaha yandje. Simeoni, Opo ngaa wu li? Wi ipyakidhila mbela? Owe etha ko nale kositola yandje, kuume? Opo ndi li. Ino mona natango iilonga mepangelo? Oho umbu ngaa natango oombapila dhoye? Onda tokola okulonga kungaye mwene nondi wete kutya iinima otayi endele nge nawa. Shi wa tala, oto hupu ngaa nawa shi vulithe okukonga iilonga mepangelo? Ngeno to kala wa tegelela ondjambi yoye kehulilo lyomwedhi kehe, ku na nande eestresa dhasha, shoye osho ashike wa tegelela okupeya. Omuntu ngele ino mona iilonga yombapila yoye, oshihwepo wu longe kungweye mwene. Ito kala ike wa tala mepangelo. Dhimbulukwa nakutya Omuwa okwe ku lombwela ta ti, Ote ke ku ninga omuwiliki mokati kiigwana, hamulanduli shinkoti. Lesha muDeuteronomio 28, okaverse okatimulongo nokatitatu. Okwa holola wo kutya kehe shoka tatu longo ngele tatu shi longo nuudhiginini, iilonga yetu ote yi yambeke. Owu li mondjila. Uuna tatu tula eitaalo lyetu muTate Kalunga, otatu vulu okuninga iinima ayihe okupitila muJesus Kristus. Noshikwawo tseni ongAakriste inatu pumbwa okwiitsika iimpwiyu yuuyuni mbuka, shetu okulonga Tate Kalunga ta yambeke. Owu li naanaa mondjila. Ohatu kala twa hala okwiifaathanitha nooyakwetu, twa dhimbwa kutya Tate Kalunga oha gandja kukehe gumwe shi thike pomuthika gwe. Ishewe haantu ayehe ya nuninwa okulonga mepangelo. Ngele to pampadhala ndele ku wete iilonga mepangelo, ano kambadhala wu ilongele kungoye mwene. Omuwa okwa ti ota ka lokitha omvula pethimbo lyo opala tayi zi mompungulo ye yeloolo megulu nokuyambeka iilonga yoye ayihe. Amen, natu tsikile nokunyangadhala, iilonga ayihe oya pumbiwa. Kanona kaTate Kalunga, otandi ku lombwele shaa shoka to shi indile noto shi galikana, itaala kutya owe shi pewa noto shi pewa. Markus ontopolwa ontimulongo nayimwe okashona okatimilongo 24. Oshoka Omuwa ota ti, Ongame awike ndi shi shoka nde ku dhiladhilila, omadhiladhilo gandje ogelago, hagomupya. Otandi ku pe onakuyiwa netegameno. Jeremia ontopolwa 29 okashona okatimulongo nayimwe. Ano ngele otamu kala mungaye, noohapu dhandje e tadhi kala mune, nena indileni shaa shoka mwa hala, ne otamu ke shi pewa. Johannes ontopolwa 15 okashona okatiheyali. Ano kaleni mu na einekelo muKalunga kandje, ngoka e na uuyamba auhe muJesus Kristus, ote ke mu gwanithila ashihe shoka mwe shi pumbwa. Aafilippi ontopolwa 4 okashona okatimulongo nokatimugoyi. Ano mokati ketweni inamu kala nando mu na gumwe ngoka a fa omumati omwiinayi, ngoka ta ti, Otandi lala, ndi vululukwe, ndi tegelele Omuwa a yambeke ndje niilonga. Aawe, shoka osho onyalo, shoka uuwinayi. Lesha Mateus ontopolwa 25 okashona okatimilongo 26. Ano gumwe okwa popile ta ti, Kalunga iha kwatha egoya. Nocho wo mpoka pe na, otapu gwedhwa, naampoka kapu na sha, otapu kuthwa. Otandi ku pandula sho wa tala okavidio ketu. Otandi ku tsu omukumo kutya ngele owa kala nokukonga iilonga ndele ku yi wete, ino teka omukumo. Galikana kuTate Kalunga, ye e ku ulukile ondjila, wu tameke okwiilongela kungoye mwene. Ye ngoka e ku pa omadhiladhilo nokwa tameka oshilonga oshiwanawa mungoye, ote shi kaleke po sigo esiku lyOmuwa.